צאלט מען דף כ"ב עמוד ב' אינגאנצן אונטן איבעיא להו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, למען החודש זיך sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן משה אירי עליו השלום און שיהיה המה יעצט זאגן שכוח. איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, מ'האט גערעדט וועגן בהמות, די גוים זענען נחשד אויף וואוינען מיט בהמות, וואס וועט זיין עופות מאי, זענען זיי נחשד אויף רבייה מיט פייגלעך אדער נישט? Think about א ostrich, think about איך ווייס נישט וואס, גרויסע פייגלעך, א גרויסע אדלער, איז א גוי נחשד אויף דעם אדער נישט? תא שמע איך וועל ברענגען א ראיה, דאמר רב יהודה אמר שמואל משום רב חנינא, אני ראיתי עובד כוכבים שלקח אווז מן השוק, ער האט געקויפט א גרויסע קאטשקע פון די גאס, רבעה האט געוואוינט מיט איר, חנקה האט איר גע choked to death, צלעה האט איר געבראטן, ואכלה און האט עס געגעסן, זעהן מיר אז זיי זענען נחשד אפילו ביי פייגלעך. ואמר רב ירמי' מדיפתי, רב ירמי' מדיפתי האט געזאגט א צווייטע זאך וואס ער האט געזען, אני ראיתי איך האב געזען ערבי אחד א אראבער שלקח ירך מן השוק וחקק בה כדי רביעה, ער האט געקויפט א גרויסע שטיק בהמה פלייש, נישט קיין פייגל, ער האט געמאכט א גרויסע לאך דערין, רבעה האט געוואוינט מיט עס, צלעה האט געבראטן ואכלה האט עס געגעסן, זעסטו אז די חשש איז אפילו ביי פייגלעך, נאר פון די ערשטע משנה אפילו ביי פייגלעך, פון די ערשטע די עיקר point איז די שאלה געווען וועגן פייגלעך. ברענג דיך א ראיה פון די ערשטע חלק פון די מימרא דא אז מיט פייגלעך זענען זיי נחשד as well. So פון די ערשטע מעשה זעהסטו ס'דא רביעה ביי עופות, ווייל מ'רעדט דאך דא וועגן א קאטשקע. ביי די צווייטע מעשה רעדט מען נישט דווקא וועגן א פייגל, מ'רעדט סתם וועגן פלייש, אבער די גמרא האט געוואלט מאכן א קל וחומר, מה דאך מיט א סתם א שטיקל פלייש, נישט קיין בערי, א טויט געשאכטענע שטיקל פלייש, האט ער געזינדיגט, איז זיכער כל שכן דכל שכן אז מיט פייגלעך איז ער זיכער נחשד. כ"ג עמוד א'. נאר די גמרא האט געפרעגט אויבן, לכאורה איז דא א סתירה צווישן די משנה וואס שטייט אז די גוי איז נחשד אויף רביעה, צו די ברייתא וואס איז מתיר צו קויפן בהמות פון גוים פאר א קרבן, דארפסט נישט מורא האבן אז די גוי האט געוואוינט מיט עס, רביעה, א נרבע, either way. רב האט געענטפערט אז די גוי זארגט זיך אויף זיין בהמה עס זאל נישט קאליע ווערן דורך רביעה, אבער פאר א אידישע בהמה, he couldn't care less, he doesn't mind that it loses its value, און ממילא דארף מען נישט חושש זיין. פאר א איד דארף מען חושש זיין, ביי א גוי צו קויפן פאר א קרבן דארף מען נישט מורא האבן. רבינא אמר איך האב א צווייטע תירוץ לא קשיא הא לכתחילה, די משנה רעדט זיך טו עס לכתחילה גיי נישט צו א גוי, הא בדיעבד, די ברייתא רעדט זיך אז דו דארפסט קויפן א קרבן, so לכתחילה שטעל נישט אוועק קיין בהמה, א אידישע בהמה ביי א גוי'אישע האטעל, ווייל איך האב מורא די גוי גייט זיך נישט קענען איינהאלטן, בדיעבד, די בהמה איז שוין געווען ברשות עובד כוכבים, נעם איך נישט אן אז למעשה האט ער געוואוינט מיט די בהמה. פרעגט די גמרא ומנא תימרא דשאני, ווי זעסטו אז ס'דא א חילוק לגבי חושש זיין א גוי בין לכתחילה בין לדיעבד אז לכתחילה גייט מען זיך נישט מייחד זיין, אבער אויב זיי האבן זיך שוין יא מייחד געווען גייט מען נישט אסר'ן, מען זאגט נישט אז זיי האבן געוואוינט מיט עס, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, אונזער משנה, לא תתייחד אשה עמהם, א פרוי זאל זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי, מפני שחשודין על העריות, ווייל איך האב מורא זיי גייען מענה זיין די אידישע פרוי. ורמינהי, כ'וועל דיר פרעגן א סתירה פון א צווייטע משנה, די משנה זאגט מסכת כתובות, דף כ"ו עמוד ב', האשה שנחבשה בידי עובדי כוכבים, א פרוי וואס מ'האט אריינגענומען אין jail, מ'האט איר געפאנגען. If the reason was for ransom, על ידי ממון, ווייל מ'איז שולדיג געלט פאר די גוי, אדער זיי ווילן געלט, מותרת לבעלה, טאמער מ'גייט זי ארויסלאזן, איז זי מותר פאר איר מאן. נישט נאר א ישראל, נאר אפילו א כהן גייט זיין מותר, ווייל אפילו א אשת כהן וואס מ'האט געוואוינט מיט אפילו באונס, איז אסור לבעלה אויף אלעמאל, דאס דא גייט מען אננעמען אז מסתמא האט ער נישט געזינדיגט. די גמרא וועט שוין מסביר זיין, אבער טאמער האט מען איר געפאנגען על ידי נפשות אסורה לבעלה, ווייל איך האב מורא אז זיי האבן יא געוואוינט, טאמער מען האט זי סתם ווייל מען וויל איר הרג'נען, דארף מען מורא האבן, און מען האט זי ארויסגעלאזט למעשה גייט מען מורא האבן קען זיין ער געוואוינט פון איר. So די משנה שרייבט, די פרוי וואס מען האט געפאנגען דורך געלט איז מותר לבעלה, לכאורה גייט איז לכאורה די reason אויף דעם איז ווייל די גוי איז נישט נחשד אויף עריות, נישט אזוי ווי די משנה. לויט אונזער משנה וואלט מען לכל הפחות א כהן וואלט מען געדארפט אסר'ן, אפילו אויב ס'איז ממש נישטא קיין חשש אז ס'וועט זיין ברצון, אבער אפילו אויב ס'איז געווען באונס איז א כהן אויך אסור. אלא לאו שמע מינה גייסטו מוזן ענטפערן וואס איז פשט וואס איז די סתירה צווישן אונזער משנה און די משנה אין כתובות, שאני לן ס'דא א חילוק בין לכתחילה לדיעבד, אונזער משנה זאגט נאר לכתחילה זאל זיך א פרוי נישט מייחד זיין מיט א גוי ווייל איך האב מורא ער גייט וואוינען מיט איר, אויב ער האט זיך שוין מייחד געווען ס'איז שוין בדיעבד מ'האלט שוין נאכדעם, נעם איך נישט אן אז למעשה האט ער געוואוינט מיט איר טאמער ס'איז פאר געלט און זי גייט זיין מותר לבעלה. אויב אזוי איז מסתמא די זעלבע זאך ביי רביעה מיט א בהמה, אונזער משנה רעדט זיך לכתחילה זאל מען נישט אוועק לייגן א בהמה דארטן ווייל איך האב מורא א גוי וועט דורכפאלן, אבער בדיעבד אויב די בהמה איז שוין געווען ברשותו גייט מען זאגן ס'איז כשר פאר א קרבן. זאגט די גמרא ניין, ממאי, ווער זאגט אז איך האב מורא לבעילה נאר לכתחילה? דילמא לעולם אימא לך נעם עס אריין און זאגן בדרך כלל אפילו דיעבד נמי לא, אפילו בדיעבד איז א פרוי נישט מותר לבעלה נאכדעם וואס זי האט זיך מייחד געווען מיט א גוי. והכא ביי די מעשה ווען מ'האט איר געפאנגען פאר געלט, היינו טעמא די reason פארוואס איך גיי מתיר זיין די פרוי צו איר מאן, דמתיירא דמשום הפסד ממונו, דער גוי גייט נישט וואוינען מיט איר ווייל ער האט מורא אז טאמער ער גייט איר מאנס זיין, גייט איר איד זאגן זאל זי בלייבן ביי דיר איך וויל איר נישט צוריקנעמען, כ'האב no reason איך זאל צאלן די ransom אויב איך גיי anyway נישט קענען זיין מיט איר, so במילא האט די גוי א monetary incentive נישט צו זינדיגן מיט איר. תדע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דקתני סיפא וואס האט געלערנט ביי די end פון די משנה, על ידי נפשות אסורה לבעלה, זעסטו ווען ער האט נישט וואס צו פארלירן א monetary loss איז זי אסור אפילו בדיעבד, so די reason פארוואס דא איז עס מותר איז נאר ווייל דער איז א monetary thing that's holding him back פון זינדיגען. פירט אויס די גמרא א statement אזוי ווי מען קלאפט די האמער אין טיש, ותו לא מידי, דאס איז א final פסק, דאס איז די reason, די reason פארוואס אין די רישא איז די פרוי מותר איז ווייל דער גוי האט מורא צו זינדיגן ווייל ער האט מורא ער גייט פארלירן געלט, so ברענג מיר נישט קיין ראיה אז די גוים זענען נחשד דווקא לכתחילה אבער בדיעבד גייט מיקל זיין ווייל קיין ראיה פון דא האסטו נישט אז אויף אזא אופן, so based אויף די מסקנא פון די גמרא, לכאורה א אשת כהן וואס האט זיך מייחד געווען מיט א גוי איז אסור מחשש קען זיין דער גוי האט געוואוינט מיט איר. תוספות זאגט א פלא פון א שאלה, א פלא פון א קשיא, במשך החיים איז נישט מעגליך אז for some time, some set of minutes, זאל זיך א פרוי נישט מייחד זיין מיט א גוי, אומגעווינטשנהייט it happens, now אויב בדיעבד זאגסטו מען דארף מורא האבן לבעילה, שרייבט א אינטערעסאנטע לשון, לא הנחת בת לאברהם אבינו, וואס א אשת כהן וואס זאל קענען בלייבן חתונה געהאט צו איר מאן, אויב איז זי א אשת כהן, there is always some time for few minutes, און טאמער דארף מען חושש זיין, וואלט מען געדארפט זיין אסור, ממילא זאגט תוספות נאר א דיחוי בעלמא, די גמרא טענה'ט נאר אז ס'נישטא קיין ראיה פון דא, אבער עצם דברי רבינו איז אמת אז בדיעבד גייט מען נישט אסר'ן אלץ חשש בעילה. האט זאגט די גמרא כ'וועל ברענגען נאך א תירוץ אונזער משנה וואס רעדט זיך ביי א גוי איז נחשד על הרביעה איז א צו פארענטפערן די קשיא פון די סתירה פון די ברייתא אז די בהמות זענען כשר, ר' פדת אמר לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, הא די משנה גייט אזוי ווי ר' אליעזר, הא די ברייתא גייט אזוי ווי רבנן, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת פרה. גבי פרת חטאת, וואס איז די פרת חטאת? דאס איז די פרה טמאה, די פרה אדומה וואס מען מטהר טמאים, און ס'ווערט אנגערופן חט א פרת חטאת ווייל די פסוק זאגט חטאת היא, so it's known as פרת חטאת, but really ס'איז רעדט וועגן די פרה אדומה. so רבי אליעזר אומר, מי חטאת שפריץ וואסער, שפרינג וואסער האט מען געטייטשט אין חדר, יא. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, אינו נלקחת מן העובד מן העובדי כוכבים, מ'קען נישט קויפן קיין פרה אדומה פון א גוי. וחכמים מתירין, די חכמים זאגן it's not a issue. so מאי לאו קמיפלגי, קען זיין דאס איז נאר מחלוקת, רבי אליעזר סבר חיישינן לרביעה, ממילא האט ער גע'אסר'ט צו קויפן פון א גוי, ורבנן סברי לא חיישינן לרביעה, מען דארף נישט מורא האבן אז אז די גוי האט געוואוינט מיט די בהמה, ממילא איז עס כשר פאר א קרבן אפילו פאר די פרה אדומה אפילו עס איז געקומען פון א גוי. so די משנה וואס שטייט א גוי איז נחשד על הרביעה, דאס גייט גיין אזוי ווי רבי אליעזר, די ברייתא וואס איז מכשיר עבודת כוכבים לקרבן, גייט גיין אזוי ווי די חכמים. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל ממאי? ווער זאגט אז דאס איז מחלוקת פון רבי אליעזר און די חכמים? דילמא דכולי עלמא לא חיישינן לרביעה, קען זיין קיינער האט נישט מורא פאר רביעה. והכא לגבי די פרה אדומה היינו טעמא דרבי אליעזר וואס ער פסל'ט די פרה אדומה וואס מען האט געקויפט פון א גוי, כדרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, הניח עליה עודה של שקין, אויב האט ארויפגעלייגט א גאנצע ביטל פון זעק, נישט קיין heavy weight זאכן, אבער צוזאמגעבינדן א פעקל, פסולה האט ער מיט דעם אליינס דארף עס זיין אשר לא עלה עליה עול, פסולה האט ער גע'פסל'ט די פרה אדומה פון זיין א qualified פרה אדומה. און ביי עגלה, ווען מ'רעדט וועגן א עגלה ערופה דארף אויך זיין אשר לא עלה עליה עול, איז עס כשר, טאמער האסט עס ארויפגעלייגט גייט עס נישט ווערן פסול, עד שתמשוך בה, ביז ער גייט עס שלעפן, ווייל די פסוק וואס פסל'ט ביי עגלה ערופה שטייט אשר לא משכו בעול, ביז מ'עט עס שלעפן, דעמאלס גייט עס ווערן disqualified מיט די weight. so מר סבר חיישינן רבי אליעזר האלט מ'דארף חושש זיין, קען זיין ער האט ארויפגעלייגט א very light weight זאך, און לגבי פרה אדומה ווערט ער פסול פון דעם. און מר סבר לא חיישינן, די חכמים האלטן אז מ'דארף נישט מורא האבן אז מ'האט ארויפגעלייגט א light weight און די פרה אדומה איז ראוי אפילו אז ס'געקויפט פון א גוי. די חכמים האלטן דער גוי גייט נישט risk ן זיין, לאמיר געדענקן וויפיל פון די מעשה פון דמים בן נתינה וויפיל די פרה אדומה איז ווערט, גייט ער נישט risk ן פאר א נארישע שלעפן א shopping bag פון מיט א box פון tissues גייט ער עס נישט טון ווען ער ווייסט ער קען דאס פארלירן. זאגט די גמרא נע לא סלקא דעתך ס'קען נישט זיין דאס איז די reason פון רבי אליעזר ווייל ער האט מורא קען זיין די גוי האט ארויפגעלייגט א קליינע משא ווייל משום ניחא פורתא לא מפסיד טובא וועגן אזא קליינע פארדינסט נישט צו שלעפן זיין טלית בייטל זיין זיין bathing suit whatever it should be להבדיל גייט ער נישט פארלירן די value פון א פרה אדומה און ממילא די reason פון רבי אליעזר איז זיכער וועגן חשש רביעה נישט וועגן ער האט ארויפגעלייגט א קליינע weight. זאגט די גמרא הכא נמי, דא לגבי די חשש רביעה, לימא משום הנאה פורתא לא מפסיד טובא, פארוואס זאגסטו אז מען קען נישט מען קען נישט קויפן א, מען דארף מורא האבן קען זיין ער געוואוינט מיט דיר, זאל מען זאגן אז וועגן ער ווייסט דאך די value גייט אראפפאלן וועגן דורך דעם וואס ער גייט וואוינען מיט עס אז ער גייט עס נישט טון, פארוואס האט רבי אליעזר חושש געווען קען זיין ער געוואוינט מיט די בהמה? זאגט די גמרא התם, ווען ס'קומט צו רביעה יצרו תוקפו איז א שטארקע תאווה ממילא גייט זיך נישט קענען איינהאלטן, ווען מען רעדט וועגן שלעפן זיין lightweight bag, אה, עס האלטן, it's no big deal ער וועט עס בעסער האלטן. פרעגט די גמרא ודילמא דכולי עלמא לא חיישינן לרביעה, קען זיין קיינער האט נישט מורא, סיי רבי אליעזר סיי די חכמים האבן נישט מורא אז ער גייט וואוינען מיט די בהמה. והכא לגבי די פרה אדומה, היינו טעמא דרבי אליעזר, פארוואס ער אסר'ט צו קויפן א פרה אדומה פון א גוי, כדתנא שילא אזוי ווי שילא האט געלערנט אין א ברייתא, דתנא שילא שילא האט געלערנט אין א ברייתא, מאי טעמא דרבי אליעזר וואס ער פסל'ט די פרה אדומה, וואס די תורה שרייבט דבר אל בני ישראל ויקחו אליך, דער ויקחו מיינט איז כאילו ס'וואלט געשטאנען, מ'קען עס אויך ליינען ויקיחו, מ'זאל פארקויפן. דרש'נט מען בני ישראל יקיחו, דבר אל בני ישראל ויקיחו אליך, די אידן זאלן קויפן, די אידן זאלן פארקויפן, בני ישראל יקיחו, די איד זאל פארקויפן די פרה אדומה, ואין העובד כוכבים יקיחו, די גוי זאל נישט פארקויפן, היות די ברייתא זאגט דאס איז די reason פון רבי אליעזר, איז שוין נישטא קיין יסוד צו זאגן, no base צו זאגן רבי אליעזר האלט אז א גוי איז נחשד על הרביעה. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ס'קען נישט זיין אז דאס איז די reason, די איינציגסטע reason פון רבי אליעזר צו פסל'ן א פרה פון וואס איז געקויפט געווארן ביי א גוי איז וועגן די דרש פון די ברייתא פון לא יקיחו. דקתני סיפא ווייל מ'האט געלערנט ביי די end פון די משנה, וכן היה רבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר האט גע'פסל'ט די בהמות וואס מ'האט געקויפט פון א גוי בכל הקרבנות כולן, נישט דווקא פרה אדומה, any סארט קרבן וואס דו קויפסט פון א גוי איז פסול. אבער אי סלקא דעתך כדתנא שילא, אויב די reason איז אזוי ווי שילא האט געלערנט, אז וואס? מ'האט מורא ווייל די פסוק זאגט ויקיחו מ'זאל קענען מ'דרש'נט דאס כאילו ס'וואלט געשטאנען ויקיחו מ'זאל קויפן דווקא פון א איד, בשלמא פרה כתיב בה קיחה, ביי די ווארט ויקיחו דרש'נט מען דווקא ביי די פרה אדומה, אבער אלע קרבנות אלא כולהו קרבנות קיחה כתיב בהו, ביי די אנדערע קרבנות שטייט דאך נישט קיין קיחה, אויב אזוי there's no reason רבי אליעזר זאל אסר'ן, טאמער די base איז רב שילא, there's no reason צו אסר'ן קויפן בהמות פאר קרבנות דורך א גוי, אלא מאי גייט מען מוזן זאגן די reason פון רבי אליעזר איז ווייל ער האלט אז די גוים זענען נחשד על הרביעה, דארף מען מורא האבן אז די בהמה וואס איז געקויפט האט מען געוואוינט מיט, דאס איז א זאך וואס פסל'ט ביי אלע קרבנות. so די גמרא accept די טענה פון רבי אליעזר אז א גוי איז נחשד על הרביעה, אבער די גמרא פרעגט, רב פדת האט געזאגט אז חכמים דינגען זיך אויף רבי אליעזר האלטן אז א גוי איז נישט נחשד על הרביעה, ממילא אלע בהמות זענען כשר פאר קרבנות, אלע רעגולער קרבנות wouldn't be a problem. פרעגט די גמרא ודילמא עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר, קען זיין די חכמים דינגען זיך נישט מיט רבי אליעזר, כ"ג עמוד ב', אלא בפרה דווקא ביי פרה אדומה דדמיה יקרין ס'דא אזא גרויסע value פאר די פרה אדומה, אפילו די יצר הרע גייט זיך מתגבר זיין גייט ער זיך צוריקהאלטן פון זינדיגן, פארלירן א מיליאן דאלער גייט ער נישט, אבל בשאר קרבנות וויפיל קאסט שוין א בהמה? 700 דאלער? א טויזנט דאלער? מודה ליה קען זיין די חכמים זענען מודה צו רבי אליעזר אז אלע קרבנות וואס מ'קויפט פון א גוי זאלן זיין פסול ווייל מ'דארף חושש זיין קען זיין א געוואוינט דאס וויאזוי ווייסטו די חכמים האבן נישט מורא בכלל פאר רביעה? זאגט די גמרא עס איז נישט קיין קשיא ואלא נאר וואס דען אז ביי אנדערע קרבנות זענען די חכמים מודה צו רבי אליעזר, any בהמה וואס מען קויפט פון א גוי איז א פראבלעם פאר א קרבן, הא דתניא, דאס וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לוקחין מהן בהמה לקרבן מני, ווער האלט די שיטה אז מען מעג קויפן א בהמה פאר א קרבן? לא רבי אליעזר ולא לרבנן, און היות לשיטתך קען איך נישט מפרש זיין די ברייתא, לויט נישט לויט רבי אליעזר לויט די חכמים גיי איך מוזן זאגן אז די חכמים האלטן לגבי פרה אדומה שייך אויך לגבי אלע קרבנות, די חכמים האבן נישט מורא פאר רביעה, נישט דווקא ביי פרה אדומה וואס איז אזוי טייער, any קרבן האב איך נישט מורא ווייל זיי ווילן זיך נישט קאליע מאכן אפילו פאר א הונדרעטער. ועוד תניא בהדיא נאך האבן זיך גענומען בפירוש אין א ברייתא, מאי אותיבי ליה חברוי, וואס האבן די חכמים געענטפערט לרבי אליעזר ווען ער האט געזאגט אז אז די בהמות פון גוים זענען פסול פאר א קרבן, כל האבן זיי האבן זיי געברענגט די פסוק כל צאן קדר יקבצו לך יעלו למזבחי. so קדר מיינט, ווער איז געווען די בני קדר? דאס איז געווען די בני ישמעאל. זאגט די פסוק זייערע בהמות יעלו לרצון על מזבחי. so די חכמים האלטן, שטייט בפירוש אין די ברייתא, גוי'אישע בהמות זענען כשר פאר קרבנות. אויב אזוי רבי פדת האט זייער גוט געענטפערט די משנה וואס באשטימט די גוים זענען נחשד על הרביעה גייט אזוי ווי רבי אליעזר, די ברייתא וואס שטייט מען האט נישט מורא פאר רביעה גייט גיין אזוי ווי די חכמים. on that note, thank you for listening, sorry for finishing early, have a wonderful שבת. זאלט די גמרא דף כ"ג עמוד ב', עד כאן לא פליגי. זיבן שורות פון אויבן, כ"ג עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן חנה זכריה עליו השלום, למען החודש שליח sponsor רבי צבי יודא פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. וואס האט געלערנט אין א ברייתא, א סתירה פון א ברייתא צו אונזער משנה. זענען גויים נחשד צו רביעה, צו וואוינען מיט די בהמות אדער נישט? די משנה איז געשטאנען מ'טאר נישט פארקן קיין בהמות אינדרויסן פון א האטעל ווייל מ'האט מורא די גויים גייען וואוינען מיט די בהמות, און די ברייתא איז געשטאנען מ'מעג קויפן קרבנות פון זיי ווייל מ'האט נישט מורא אז זיי האבן געוואוינט, אויב מ'מעג עס נוצן זייערע בהמות פאר קרבנות obviously האט מען נישט חושש געווען לרביעה. וואס האט מען געענטפערט אז ס'ווענדט זיך, ס'איז א מחלוקת צווישן רבי אליעזר און די חכמים, אונזער משנה גייט אזוי ווי רבי אליעזר וואס האט חושש געווען לרביעה, פארדעם טאר מען נישט קויפן פון זיי קיין פרה אדומה, די רבנן האבן נישט מורא און ממילא מעג מען קויפן בהמות פאר קרבנות. זאגט די גמרא עד כאן לא פליגי, די גאנצע מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים איז נאר געווען אלא בחששא, טאמער דארף מען מורא האבן טאמער זיי האבן געוואוינט מיט די בהמה אדער נישט. אין other words, מען האט נישט געזען actually ווי דער גוי וואוינט מיט די בהמה, מיט די קי, לויט רבי אליעזר דארף מען חושש זיין אפשר האט ער געוואוינט מיט די בהמה, לויט די חכמים דארף מען נישט חושש זיין. אבל היכא דוודאי רבעה, דארט ווי ער האט זיכער געוואוינט מיט די בהמה, פסלה איז זיכער פסול די פרה אדומה איז disqualified. ווייל א human האט געוואוינט מיט עס. שמע מינה זעהסטו פון דעם לכאורה די פרה אז די פרה אדומה איז considered קדשי מזבח היא אזוי ווי א רעגולער קרבן ווייל even though מ'איז נישט מקריב די פרה אדומה אויף די קרבן מ'האט עס גע'שחט'ן מחוץ למחנה מ'האט געשפריצט אויף די מענטשן אבער מ'האט עס נישט מקריב געווען אויף די מזבח אבער ס'האט א דין אזוי ווי קדשי מזבח ממילא די guidelines נעמט מען פון די קדשי מזבח אז ס'איז פסול דורך רביעה. ס'פארברענט זיך עס צו מאכן. נישט אויפן מזבח אבער די פאקט אז דו זאגסט אז ס'ווערט פסול דורך רביעה you putting it into the category of קרבנות. דאי בקדשי בדק הבית ווייל אויב ס'איז נאר קדשי בדק הבית מי מיפסלא בה רביעה וואלט רביעה נישט געבאדערט. מ'קען מקדיש זיין א שטיין פאר די בדק הבית קענסטו מקדיש זיין א בהמה וואס איז נישט ראוי פאר א קרבן אויך נישט. זאגט די גמרא באמת א פרה אדומה איז נישט קדוש נאר ס'האט נאר קדושת בדק הבית that's it. אבער מיט דעם אלעם איז פסול דורך רביעה. שאני פרה די פרה אדומה איז אנדערש דחטאת קרייה רחמנא. די פסוק זאגט למען נדעו חטאת היא. מילא ווערט עס פסול לרביעה אזוי ווי א קרבן חטאת. so even though ס'האט נישט קיין דין אזוי ווי א קרבן ממש אויפן מזבח, ס'האט פארשידענע guidelines ווייל די תורה רופט עס אן חטאת. פרעגט די גמרא אויב דו זאגסט ס'האט א דין אזוי ווי א קרבן חטאת, אלא מעתה תפסל ביוצא דופן, זאל א C-section ביי א קי פסל'ן די פרה אדומה פון זיין א qualified פרה אדומה, just like א חטאת. ביי די קרבנות שטייט שור או כשב או עז כי יולד ירצה לקרבן אשה לה'. ס'דארף זיין כי יולד, די natural וועג פון ארויסקומען פון א בהמה. מה שאין כן ווען ס'איז א C-section, ווען ס'איז א cesarean, וואלט עס נישט געדארפט qualify ען. וכי תימא הכי נמי, אפשר טאקע, אפשר איז די פרה אדומה פסול ווען מ'האט געמאכט א קייזער שניט, אלמה תניא, פארוואס האט מען געלערנט אין א ברייתא, הקדישה ביוצא דופן, טאמער מ'האט מקדיש געווען די פרה אדומה פאר א יוצא דופן, פסולה איז עס פסול. ר' שמעון מכשיר, ר' שמעון זאגט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. ווייל ווי אזוי קען ר' שמעון מכשיר זיין א פרה יוצא דופן אלס א qualified פרה אדומה פאר אויב ס'הייסט א קרבן חטאת, it shouldn't work. וכי תימא ר' שמעון לטעמיה, אפשר מיר זאגן ר' שמעון גייט אזוי ווי זיין שיטה. דאמר וואס ער זאגט לגבי טומאת לידה אז יוצא דופן אז א קינד וואס איז געבוירן געווארן פון א C-section ולד מעליא האט אלע qualifications אלע guidelines אזוי ווי א healthy child, אויב אזוי דארף ער ענטפערן והאמר רבי יוחנן רבי יוחנן האט געזאגט אז מודה היה רבי שמעון אז רבי שמעון האט מודה געווען לענין קדשים שאינו קדוש ווען ס'קומט צו א יוצא דופן האט עס נישט די קדושה פון קדושת קרבן טאמער ס'איז געווען דורך א יוצא דופן so we're back to square one אויב א פרה אדומה איז אזוי ווי א קרבן חטאת וויאזוי קען רבי שמעון פסק'נען אז א פרה יוצא דופן איז כשר צו זיין פאר א פרה אדומה? אלא זאגט די גמרא, שאני פרה די פרה אדומה איז אנדערש even though ס'איז קדוש בקדושת הבית, הואיל ומום פוסל בו, היות מ'זעט ביי פרה אדומה דארף עס זיין perfected, אשר אין בה מום, גארנישט, ס'דארף זיין א שלימות'דיגע בהמה, דבר ערווה, אויב מ'האט געוואוינט דערמיט, ועבודה זרה, אדער מ'האט געדינט פאר עבודה זרה, אדער מ'האט עס מייחד געווען פאר עבודה זרה, נמי פוסל בה גייט אויך disqualify ען פון זיין א qualified candidate. ווי זעהט מען אז די צוויי זאכן אז דבר ערווה און עבודה זרה זענען similar צו מום? דכתיב ווייל שטייט לגבי די קרבנות וואס זענען פסול כי משחתם בהם מום בם. so מ'גלייכט צו השחתה צו מום. וואס מיינט השחתה? ותנא דבי רבי ישמעאל, so מ'לערנט א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל אז כל מקום שנאמר השחתה, ווי די תורה שרייבט די ווארט השחתה, אינו אלא דבר ערווה ועבודה זרה. ווי זעהסטו דאס? דבר ערווה זעהסטו דכתיב שטייט לגבי דור המבול כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ און די damage וואס זיי האבן געטון דארטן איז געווען דורך דורך גילוי עריות, די פסוק זאגט ויראו בני האלהים את בנות האדם כי טובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, זיי האבן געכאפט פרויען פון די גאס, נאך די די ווארט דרכו איז מרמז אויף גילוי עריות ווייל די פסוק זאגט דרך גבר בעלמא זעהט מען אז ס'רעפערט צו צו marriage, ממילא זעהסטו אז דאס אז מ'האט געזינדיגט דארט מיט השחתה, ועבודה זרה דכתיב פן תשחיתון פארדארבן ועשיתם לכם פסל, ממילא ווען די תורה זאגט לא תקריבו מכל אלה כי משחתם בהם מום בם, גלייך איך צו א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט, א בהמה וואס מ'האט מייחד געווען פאר עבודה זרה אדער מ'האט געדינט פאר עבודה זרה, אזוי ווי א בעל מום. והא פרה נמי, דער קי, דער פרה אדומה, even though מ'איז עס נישט מקריב אויפן מזבח, ס'האט נאר קדושת בדק הבית, אבער הואיל ומום פוסל בה, למעשה האט עס some guidelines פון א קרבן אז א מום פסל'ט די פרה אדומה, אויב אזוי דבר ערווה ועבודה זרה אויכעט פסלה בה גייען אויכעט פסל'ן, so that's the reason פארוואס א קי, א פרה אדומה וואס מ'האט געוואוינט מיט איז עס qualified פון זיין א פרה אדומה. so א פרה א יוצא דופן קומט אויס איז כשר פאר א פרה אדומה לויט רבי אליעזר, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין שום מקור צו פסל'ן, ווייל א פרה אדומה איז נישט קדוש בקדושת המזבח, מ'דרש'נט נישט אז ס'דארף זיין similar צו א קרבן חטאת, אזוי האלט רבי שמעון, ער איז מודה, ער פסק'נט אז א פרה יוצא דופן איז כשר צו זיין א פרה אדומה. די תנא קמא אויבן וואס דינגט זיך אויף רבי שמעון האלט אז א פרה אדומה איז קדוש קדושת המזבח. so לאמיר צאמנעמען וואס מען האט געלערנט, לויט רבי שמעון, א פרה אדומה איז קדוש בקדושת בדק הבית בלבד, ממילא איז א יוצא דופן כשר פאר א פרה אדומה. Even though מ'האט געוואוינט מיט עס איז עס פסול, דאס איז א צווייטע reason. ס'דא א גזירת הכתוב, א פרה אדומה דארף זיין תמימה אן קיין מום, און די תורה האט צוגעגליכן די משחתם צו מום, ממילא גייט עס ווערן פסול טאמער מ'האט געוואוינט מיט עס. די תנא קמא האלט א פרה אדומה איז קדוש קדושת המזבח, ממילא א יוצא דופן איז disqualified פון זיין א פרה אדומה, פאר די זעלבע reason א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט איז אויכעט פסול צו זיין א פרה אדומה. גופא, האבן געלערנט אין די ברייתא, תנא שילא, שילא האט געלערנט, מאי טעמא דרבי אליעזר, וואס איז די reason וואס רבי אליעזר פסל'ט א בהמה וואס מ'האט געקויפט פון א גוי פאר א פרה אדומה? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, די ווארט ויקחו קען מען אויך ליינען ויקיחו, כאילו זיי זאלן פארקויפן, who should be the seller? בני ישראל יקחו, די אידן, א אידיש קינד זאל זיין דער פארקויפער פון די פרה אדומה, ואין העובד כוכבים, דער גוי קען נישט זיין דער פארקויפער. פרעגט די גמרא אלא מעתה אויב אזוי אפשר לאמיר קוקן ביי די אנדערע ויקחו'ס און דרש'נען די זעלבע זאך, די פסוק זאגט דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, הכא נמי וואלסטו געדארפט זאגן די בני ישראל יקחו די אלע זאכן וואס מען דארף פאר די משכן, די גאלד די זילבער די קופער, אלע גוטע זאכן זאל דווקא זיין sold דווקא דורך א איד, ואין העובד כוכבים יקחו, אויב אזוי וואלט מען נישט געמעגט קויפן גארנישט פון קיין גוי. וכי תימא הכא נמי אפשר טאקע, ווער זאגט אז נישט? וועל איך דיר ווייזן, ווייל והאמר רב יהודה אמר שמואל, שאלו את רבי אליעזר, מ'האט געפרעגט רבי אליעזר עד היכן כיבוד אב ואם, one of the most famous גמרות וואס די קליינע קינדער וואקסן אויף, ווי ווייט דארף מען זיין careful מיט כיבוד אב ואם, אמר להם האט ער געזאגט, without going into details, כ'וועל דיר ברענגען א מעשה, פון די מעשה וועסטו מאכן דיינע אייגענע החלטות. אונז האבן געלערנט עד היכן כיבוד אב ואם, אמר להם האט רבי אליעזר געענטפערט, צאו וראו מה עשה עובד כוכבים אחד לאביו באשקלון, אין אשקלון געוואוינט א גוי, קוק ווי אזוי ער האט געטריט זיין טאטע, ממילא וועסטו שוין אליינס פארשטיין, ווי אזוי האט ער געהייסן, בנימין בן נתינה שמו. פעם אחת ביקשו אבנים לאפוד, מען האט געוואלט קויפן שטיינער פאר די אפוד פון די כהן גדול, כ"ד עמוד א', בשישים ריבוא שכר, די profit should have been 600 טויזנט, 600 טויזנט גאלדענע רענדלעך, רב כהנא מתני בשמונים ריבוא, 800 טויזנט, אבער על כל פנים א הון רב. והיו מפתחות מונחות תחת מראשותיו של אביו, די שליסלעך זענען געלעגן אונטער די קאפנס פון טאטן, ולא ציערו, האט אים נישט אויפגעוועקט. So אויב א גוי וואס איז נישט מצווה אויף כיבוד אב ואם האט אזוי געטון, איז זיכער אז א איד איז מחיוב אזוי צו טון, אזוי לערנט רש"י. אבער ס'איז קלאר אז אויב האט ער, וואלט די טאטע געקענט פארדינען א גרויסע פארמעגן, און די טאטע דארף אים אויפוועקן, דער זון דארף אים אויפוועקן וועגן דעם, דער זון ווייסט דער טאטע גייט זיין happy אויב דו גייסט אים אויפוועקן, איז זיכער נישט קיין פראבלעם, פארקערט דער טאטע גייט זיין upset אויב דו האסט אים נישט אויפגעוועקט, ביסטו מחיוב אים אויפצואוועקן. אבער דא געווען די מעשה אז די זון איז די profit איז געווען פאר די זון און נישט פארן טאטן, און אויף אזא אופן קען זיין די טאטע וואלט נישט געווען happy. ווייל ר' משה פיינשטיין שרייבט א אינטערעסאנטע זאך, וועלכע טאטע פרייט זיך נישט פארן קינד אז די זון גייט ווערן א מיליאנער, די גרעסטע איינע פון די גרעסטע נחת וואס א טאטע קען האבן, אז די זון איז מצליח אין ביזנעס, אלא מאי דער זון איז, שרייבט ר' משה, די זון איז געווען א שוטה, ער וואלט זיך נישט, דער טאטע איז געווען א שוטה, ממילא וואלט ער זיך נישט געפרייט פארן זון'ס profit. אבער די מהר"ל לערנט אז קומט לערנט ארויס כיבוד אב ואם פון א גוי צו ווייזן אז דאס איז א self understood מצוה, א self א שכל'דיגע מצוה אז א מענטש דארף האבן הכרת הטוב פאר זיינע עלטערן, זיי האבן דיך געברענגט אויף די וועלט און ממילא אפילו דער גוי האט פארשטאנען איז זיכער אז א איד האט דארף זיך אזוי אויפפירן און מכיר טובה זיין זיינע עלטערן. זאגט די מהר"ל, האב איך געהערט פון מעלצער רבי א גוט ווארט פון מהר"ל, האט ער געזאגט אז איינער האט געזאגט תורה, אבער ער האט געהאט בויך סברות אבער ער האט געוואלט מ'זאל עס accept ן, so האט ער געטרייט צו טרעפן נעמען אויף וועם עס ארויפצולייגן און מ'זאל עס accept ן פון אים. האט ער געטראכט ער וועט זאגן עפעס פון חתם סופר, די עולם קען דאך חתם סופר, ער וועט זאגן עפעס פון חידא, עס איז דא מענטשן וואס זענען מומחים אין דעם, וועלכע ספר קען מען נישט גוט? געדארפט ער מאכן נעמען די מהר"ל, מהר"ל איז א שווערע ספר, עס איז דא אסאך ספרים, so דו ווייסט נישט דערוועגן, עס איז אן אנדערע באנד, עס איז אן אנדערע חלק. ער האט אנגעהויבן זאגן בויך סברות, מהר"ל, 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 אלץ אויפן מהר"ל'ס נאמען, ביז א חכם קומט צו צו אים זאגט אים העי, אז די מהר"ל האט באשאפן א גולם, האב איך געוואוסט, אז א גולם זאל באשאפן א מהר"ל, דאס איז שוין א, דאס איז שוין א חידוש. This was not approved by the by the filtering process of our system. על כל פנים, אבער היות רבי אליעזר דערציילט די מעשה, זעהן מיר אז ער האלט מ'האט געמעגט קויפן די שטיינער פון א גוי. אבער לויט וויאזוי רב שילא האט פארשטאנען רבי אליעזר, וואלט מען געדארפט אסר'ן, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מ'וואלט געדארפט קויפן דווקא פון א איד, נישט פון א גוי. זאגט די גמרא אבני שוהם איז אנדערש. פארוואס? ווייל די אבני שוהם שטייט אן א ו'. הפסיק הענין, די תורה האט אפגעהאקט אבני שוהם איז א different category, גיי איך ארויסלערנען, אלע אנדערע זאכן דארף מען טאקע קויפן דווקא פון א איד, אבני שוהם וואלט געווען אנדערש ווייל די פסוק זאגט וזאת התרומה אשר תקחו מאתם זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים אלע זענען מיט א ו' המחובר וואס connected, די נעקסטע פסוק הייבט זיך אבער אן אבני שוהם אן קיין ו' המחבר ממילא דא איז נישט דא די הלכה אז ס'דארף זיין דווקא דווקא פון א איד. פרעגט די גמרא והא אבני מילואים כתיב, שטייט אבני שוהם, שטייט טאקע אן א ו', אבער ואבני מילואים, דהדר ערביה, מ'האט צוריק אויסגעמישט, אויב אזוי וואלט מען געדארפט דווקא קויפן די שטיינער דווקא פון א איד. ועוד קתני, ועוד, נאך איז שווער, ווייל קתני סיפא, אונז האבן געלערנט ביי די ענד דארטן פון די פון די פון די ברייתא פון די פון די ברייתא אז לשנה אחרת נולדה לו פרה אדומה בעדרו, דמא בן נתינה האט זוכה געווען ער האט באקומען א פרה אדומה וואס איז געבוירן געווארן אין זיין סטאדע, נכנסו חכמי ישראל אצלו זיי האבן געוואלט נעגאושיעטן צו קויפן די קי. אמר להם האט דמא געזאגט יודע אני בכם איך ווייס שאם אני מבקש מכם כל ממון שבעולם עני פרייז פאר די קי אתם נותנין לי עטס דארפטס עס האבן איטס אין היי דימענד יו גאנא פעי פאר איט וואטעווער איט איז עכשיו איני מבקש מכם אלא אותו ממון שהפסדתי בשביל אביר די געלט וואס איך האב פארלוירן וועגן די שטיינער דאס זאלט עטס מיר צאלן סאו דמא בן נתינה האט פארשטאנען די פרה אדומה וואס איז געבוירן געווארן איז געווען א שכר אויף דעם וואס ער האט מכבד געווען זיין טאטע ער איז געווען פון די חסידי אומות העולם ער האט נישט געוואלט פארפאטשקען זיין שכר אויף די וועלט נאר ער האט געוואלט ווארטן לעולם הבא זאגט די מהרש"א האט ער געבעטן אויף אזויפיל די הפסד ריווח, דאס זאל איך צוריק באקומען. אבער ווייטער, היות רבי אליעזר ברענגט די מעשה איז proof אז מען מעג קויפן די פרה אדומה פאר פון א גוי, ער דרש'נט נישט בני ישראל דיכיחו, נישט אז מען זאל נישט קויפן פון א גוי, איז שווער אויף רב שילא, זאגט די גמרא התם על ידי תגרי ישראל זבין, ס'איז געווען אריינגעמישט א אידישע סוחר, ס'איז געווען א broker אינצווישן, אין other words דער איד האט negotiated פאר די לאמיר עס רופן בית דין, צוזאמען מיט versus דמא, ממילא ער האט עס כאילו גע'כשר'ט. מען רעדט דא וועגן אזעלכע סארט זאכן, די גאנץ קרית יואל, ווען מען האט געבויט קרית יואל די resentment פון די שכנים איז געווען terrible, מען האט געמאכט אזא שפיץ, מען האט געברענגט מאדערנע אידן וואס האבן אויסגעזען ווי גוים, זיי האבן עס געקויפט פאר investment, און. איך ווייס נישט ווער ס'וואלט געגאנגען פאר דעם באט. יא okay, הער, okay, מיט א נאמען קען איך נישט זינגען מיט. פרענקל. על כל פנים, אבער בעצם די זאך זעט מען שוין אין די וואך אין די פרשה, די פסוק זאגט אין פרשת חוקת כי חשבון עיר סיחון מלך האמורי והוא נלחם במלך מואב הראשון, רש"י זאגט היות עס שטייט אין פסוק אל תצר את מואב האט מען בעצם נישט געקענט גיין מלחמה האלטן, חשבון איז דאך געווען מלך מואב, האט די תורה געשריבן אז סיחון האט עס גענומען פון זיי, דורך דעם טיהר האט מען עס מטהר געווען און די אידן האבן שוין געקענט אייננעמען. אבער היות מען האט נישט געקענט, די גמרא האט נישט געקענט אפפרעגן פשט פון רב שילא און רבי אליעזר, פרעגט די גמרא פון א ברייתא וואס מען זעט קלאר רבי אליעזר האט געהאט א צווייטע reason. פרעגט די גמרא ורבי אליעזר לא חייש לרביה, ער האט נישט מורא געהאט פון רביה לגבי א פרה אדומה, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אמרו לו לרבי אליעזר האט מען געזאגט צו רבי אליעזר מעשה לקחוה מעובד כוכבים ודמא שמו מען האט געקויפט די פרה אדומה פון א גוי און וויאזוי האט די גוי געהייסן ודמא. ואמרי לה ס'דא וואס זאגן רמץ שמו איז זיין נאמען געווען רמץ אדער רמץ, על כל פנים חכמים ווייזן אז א פרה אדומה מעג מען קויפן פון א גוי. אמר להן רבי אליעזר האט רבי אליעזר צוריק געענטפערט, משם ראיה דו פרעגסט מיך א קשיא פון דארט, ישראל היו משמרין אותה משעה שנולדה, ממילא האט מען געוואוסט אז מען האט נישט געוואוינט מיט די בהמה פארדעם האט מען עס געמעגט קויפן, ס'איז געווען א שומר פון שעת יצירה, ממילא האט מען געקענט קויפן פון א גוי די בהמה. זעהן מיר אז די reason פון רבי אליעזר פארוואס ער אסר'ט בדרך כלל א פרה אדומה פון א גוי איז אלס חשש רבייה, נישט אלס א גזירת הכתוב, אויב אזוי איז שווער שווער אויף רב שילא. זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין קשיא ווייל רבי אליעזר תרתי אית ליה האט ביידע reasons, ער האט א פראבלעם מיט קיחה וואס שטייט דארטן אזוי ווי ויקיחו, ס'דארף זיין דווקא פון א איד אזוי ווי רב שילא האט געלערנט, plus מיחייש נמי לרביה, ער האט אויך מורא געהאט קען זיין מ'האט געוואוינט מיט די קי, ממילא האט רבי אליעזר מתיר געווען צו קויפן א קי פון א גוי נאר טאמער ס'דא ביידע תנאים, number one מען האט עס געקויפט דורך א אידישע broker, number two אז מען האט עס געוואטשט און געהיטן משעת שנולדה ממילא האט מען געווען זיכער אז מען האט נישט געזינדיגט מיט עס, on that note, לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.